Ringgit Malaysia tak laku dekat luar negara. Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai di negara ini. Adalah peristiwa 2022 di mana semua negara terjejas dengan Nilai mata wang Indonesia iaitu rupiah baru-baru ni jatuh ke paras paling rendah sejak krisis. Paras sepanjang sejarah, dolar AS tembus 16.650, rupiah babak belur. Kenapa tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni? Inilah kes Indonesia masuk ke urutan kelima mata uang terlemah di dunia. Bahkan 1 dolar sudah 6 mata uang yang paling rendah di dunia. Nomor 5. Ada berita ini baru-baru viral ya, viral gitu. Nah, ada juga beberapa orang, apalagi daripada netizen Indonesia itu berikan komentar. Katanya gini ya, uang ringgit Malaysia itu tidak laku di negara-negara luar. Tak apalah, orang-orang daripada luar negara, terutamanya Indonesia, jauh-jauh ke Malaysia ini mau mengincar uang ringgitnya. Karena kita sudah tahu kan, uang ringgit itu kan lebih tinggi nilai mata uangnya daripada kita, rupiah Indonesia. Tapi Sari lihat isu ini naik semula. Nah, di sini ada yang membahasnya juga ya. Katanya di sini, uang ringgit Malaysia tidak laku di beberapa negara pada tahun 2025. Nah, ini pertanyaan ya. Sebelum kita membahasnya, kita tonton dulu beberapa videonya supaya untuk mengclearkan. Paras sepanjang sejarah, dolar AS tembus 16.650, rupiah babak belur. Rupiah anjlok 0,52% ke 16.650 rupiah per USD. Rekor terlemah dalam sejarah. Mata uang Asia mengalami kejatuhan besar di tengah melonjaknya dolar AS. Rupiah menjadi mata uang paling terpuruk. Pelemahan mata uang Asia ini dipicu oleh kembali kuatnya dolar AS. Indeks dolar pada hari ini ada di posisi 104,32 atau terkuat sejak 4 Maret 2025. Dolar AS menguat setelah Presiden Donald Trump bersikap lebih hati-hati dalam kebijakan tarif perdagangan. Trump memberi sinyal fleksibilitas tarif yang berlaku mulai 2 April dengan kemungkinan pengecualian bagi beberapa negara. Hal ini semakin memperkuat posisi dolar. Akankah rupiah mampu bangkit dalam waktu dekat? Semuanya. Betul ke duit ringgit Malaysia tak laku dekat luar negara? Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai di negara ini. Waduh, negara mana sih itu ya teman-teman kira-kira, dan dari mana sih sumber berita? Baru-baru ini tular dekat media sosial seperti TikTok, Instagram, dan Facebook berkaitan dengan YouTube duit pun ada Sari ringgit lihat. Malaysia tidak diterima dekat Thailand atau Pakistan. Sebelum saya nak cerita Thailand lebih lanjut, pula, kan? saya nak tekankan dekat sini bahawa kenyataan yang keluar atau video yang tular dekat media sosial seperti TikTok itu adalah peristiwa 2022 di mana semua 3 tahun negara yang lalu. terjejas dengan inflasi yang meningkat secara mendadak. So, Malaysia adalah salah Oke, satu teman ada buat research, Sari tengok juga ya, apakah ini betul atau hoax kan? Kita sudah tahu tidak betul, ada juga yang hoax gitu ya. So, Sari cari tahu juga, memang itu beritanya tahun 2022, time yang waktu masa Covid itu hari ya. Ada juga inflasi, Malaysia juga terkena dampaknya. Malaysia saja terkena dampaknya, apalagi kita Indonesia kan, mata uangnya itu yang jauh juga. Oke, kita dengarkan lagi ya. negara yang terjejas akibat inflasi yang meningkat. Tahu tak, pada tahun 2022, kadar inflasi seluruh dunia meningkat secara mendadak. Faktor utama peningkatan Seluruh dunia tersebut ya? adalah disebabkan kenaikan harga makanan, peningkatan permintaan seiring pembukanya ekonomi pada tahun 2022 diakibatkan COVID-19 dan peperangan antara Rusia itu dan semua Ukraine. seluruh Apa dunia itu pun, inflasi? Jadi sini saya akan ceritakan sedikit berkenaan dengan inflasi. Kalau korang berminat dengan video yang lebih panjang, korang boleh tekan link YouTube saya dekat bio. Inflasi adalah pengurangan kuasa dalam pembelian mata wang. Apabila kadar mata wang jatuh, ia akan memberi kesan pada harga barangan dan perkhidmatan dalam satu tempoh masa, di mana harga barang dan perkhidmatan akan meningkat. Inilah yang disebutkan sebagai inflasi, yaitu ukuran menunjukkan kenaikan harga barang atau peningkatan kos sara hidup dalam sebuah negara. Jadi, pada tahun 2022, kadar inflasi di Malaysia meningkat sebanyak 2,3% daripada sebelum ini
ini adalah 2.2%. Bukan Malaysia je tau. Ada 5 negara dengan kadar inflasi yang tinggi. Yang pertama Venezuela dengan kadar inflasi 222.3%. Yang kedua adalah Sudan dengan kadar inflasi sebanyak 220.7%. Yang ketiga adalah Lebanon. Kadar inflasi adalah 206.20%. Dan yang keempat adalah Zimbabwe dengan kadar inflasi sebanyak 131.7%. Dan yang terakhir adalah Turki dengan kadar inflasi 73.5%. Jadi, orang cakap kadar inflasi di Malaysia memang meningkat pada tahun 2022 dari yang sebelumnya. Tapi tak sebanyak itu Tapi gitu kan? tidaklah seteruk dari negara-negara yang saya sebut tadi dengan kadar inflasi yang sangat tinggi. Benda ni viral dekat Indonesia. Mereka ingat ringgit di Malaysia tengah turun diakibatkan video-video yang tular pada tahun 2022. Mungkin ini tular kembali pada tahun 2025. So, ini adalah artikel yang tular dekat TikTok dan banyak TikTokers dari Indonesia yang membahaskan masalah ini. Saya bukan nak cakap apa, tapi korang kena buat research dulu sebelum bahas sesuatu isu. Takut benda tu sekarang zaman digital dan zaman viral, TikTok pun mempunyai penggunaan yang luas. Jadi banyak isu-isu yang lama naik semula ke FYP. Dan pada masa yang sama, ramai pula TikTokers yang membahaskan masalah tersebut. Jadi pesanan saya kepada TikTokers di luar sana, jika ingin mengulas sesuatu isu, pastikan membuat research terlebih dahulu supaya tidak menimbulkan kesalahfahaman. So dulu memang peristiwa yang buruk bagi semua negara termasuk Malaysia dan negara-negara ASEAN yang lain. Tapi Malaysia kini dah buka buku baru mereka dengan peningkatan mata wang dan pelaburan yang tinggi dalam negara mereka. Okey. Nilai mata wang Indonesia iaitu rupiah baru-baru ni jatuh ke paras paling rendah sejak krisis kewangan Asia tahun 1998. Sekarang kadar tukarannya dah cecah sekitar rupiah 16,640 per US dollar dan ramai yang mula risau dengan keadaan ekonomi negara Indonesia. So, apa sebenarnya yang sedang berlaku ni? Ekonomi Indonesia sendiri sedang mengalami kelembapan. Kuasa beli rakyat menurun, keyakinan pengguna semakin lemah dan banyak pekerjaan formal mula berkurangan. Sebelum ni kita dikabarkan bahawa sebuah kilang tekstil yang sangat besar dekat Indonesia ni telah pun membuang pekerja lebih kurang dalam 60,000 orang. Pada masa yang sama, keadaan menjadi agak rumit apabila muncul spekulasi mengenai Menteri Kewangan Indonesia iaitu Sri Mulyani Indrawati yang dikatakan mungkin akan meletakkan jawatan. Walaupun perkara ini sudah pun dinafikan, tapi kita kena maklum bahawa beliau dianggap sebagai antara individu yang berjaya kekalkan kestabilan ekonomi Indonesia selama ni. Kalaulah dia berundur, maka dia boleh tambah lagi kerisauan di kalangan pasaran. Selain itu, kebimbangan mengenai campur tangan politik dalam dana kekayaan negara iaitu Danantara Indonesia juga membuatkan pelabur lebih berhati-hati buat masa ini. Akan tetapi, bukan semuanya berpunca daripada faktor dalaman negara Indonesia. Keadaan pasaran global juga sekarang ni tak menentu dengan Donald Trump yang kenakan tarif sana sini, tak tentu pasal lah. Bank Pusat Indonesia telah pun ambil langkah untuk stabilkan mata wang dengan campur tangan dalam pasaran forex. Apa yang bakal berlaku seterusnya, sama-sama kita akan nantikan dan sementara itu saya akan update korang perkembangan-perkembangan terbaru. Jangan lupa follow saya guys. Beberapa TikToker lah, YouTuber ya yang mengulas pasal Malaysia tapi yang mereka ambil sisi yang negatifnya saja. Okey, nah mungkin FYP ya sekarang research dulu ataupun mereka tak kaji dulu, mereka asal up saja video itu, dia tidak tahu pada tahun berapa dibuat itu beritanya. Itu sudah lama sekali ya, 3 tahun lalu 2022 masih di-up pula sampai sekarang. Teman kita tengok dulu ya, ini beritanya tahun 2022. Macam mana itu hari ya keadaan sebenarnya gitu ya. Jom. Malaysia tak laku di Thailand? Ayah, Kenis. Ringgit Malaysia tak laku di Thailand. Banyak negara masih terima meh. Siapa kata sebenarnya banyak negara dah tak terima mata wang ringgit Malaysia. Tahu tak di Turki mata wang dia sendiri pun dah tak laku di sana. Mata wang kertas ini nilainya sangat fragile dan sangat volatile. Sebenarnya semua negara terkesan dengan kejatuhan nilai mata wang negara masing-masing. Ya, dalam keadaan ekonomi sekarang,
semua pun terasa kesannya. Kita ambil iktibar di mana fakta tentang mata wang kertas tidak mampu menyimpan nilai. Sebab itu dalam video-video saya sebelum ini, saya sangat sarankan untuk simpan emas 999 kerana emas 999 adalah mata wang universal berbanding dengan emas perhiasan. Sebab ada sesetengah negara tidak menerima barang kemas. Kejap. Ringgit Malaysia tak laku di Thailand. Laporan ini dia merujuk kepada seorang pakar bedah kita yang pergi ke Phuket, Thailand bulan lepas. Sebab tu dia di Phuket, dia nak tukar duit. So dia pergilah ke money changer di sana. Tapi malangnya, money changer kat sana tak terima duit ringgit Malaysia. Itu? Dengan alasan duit Malaysia hari ni mungkin harganya RM1, tapi esok boleh jatuh sampai 20 sen saja. Uish, malunya duit ringgit kita tak ada nilai kat luar negara. Money changer di sana bagi tahu duit Malaysia tak ada nilai di negara mereka. Dan ada seorang lagi, isteri dia pulang ke Filipina. So dia pun mengalami masalah yang sama. Mereka di sana tak nak terima juga ringgit Malaysia. Mereka hanya terima wang dolar saja. Dolar so, saja. Apa pendapat korang? Ya teman-teman, berapa ratus kedai patani buka dekat Malaysia bang. Kalau tak laku, dah lama depa balik berniaga dekat patani. Hahaha, aku baru balik daripada Hat Nyai bercuti. Diorang terima je ringgit. Siap staff dekat money changer tu cakap dalam bahasa Melayu lagi. Wow, gitu ya. Oh, seperti itu ya. Tak tahulah sehari ya kesnya tu betul atau tidak. Yang harus kamu tahu, rupiah 16.611 rupiah per USD terendah sejak krisis 1998. Kamu tahu nggak, hari ini rupiah kita nyungsep ke level terendah dalam 26 tahun. Tapi pemerintah bilang ini biasa, ekonomi kita kuat. Lupain krisis 98, alasan resmi, faktor eksternal, dolar Amerika Serikat kuat. Tapi analis bilang ini gara-gara sentimen lokal negatif. Utang pemerintah, fiskal kacau, dibilangin malah diam. Bank Indonesia cuma bisa bilang kami sudah bertindak. Tindakan apa? Rupiah tetap jeblok, dividen korporasi lari ke luar negeri, rakyat kecil yang jadi korban. Kamu masih percaya sama pemerintah? Yang tadi itu tak diterima ringgit katanya. Gimana menurut kalian? Kenapa tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni? Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat hebat pada ketika ini. Ini dilihat menerusi satu perkongsian video yang tular di TikTok. Dapat dilihat pengacara dari sebuah stesen televisyen Thailand mengupas lanjut berkenaan prestasi pelaburan di Malaysia yang luar biasa dan lebih kompetitif berbanding negara mereka sendiri. Bahkan mereka juga turut mengakui Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan dalam mendapatkan pelaburan besar dari luar negara. Malah mereka juga berhasrat jika negara Thailand mampu menarik pelabur asing untuk melabur di dalam negara ini, pasti akan menyumbang kepada aliran dan pertukaran wang yang positif seperti apa yang berlaku kepada negara Malaysia. Mana tidaknya Malaysia berjaya mengikut sejumlah pelaburan puluhan bilion ringgit dari syarikat teknologi gergasi terutamanya di dalam industri kecerdasan buatan dan pusat data berteknologi canggih di sini. Dalam pada itu, mereka turut membandingkan jumlah dana pelaburan yang diterima antara negara Malaysia dan Thailand. Secara puratanya, Malaysia dilihat memiliki pelaburan yang besar berbanding negara Thailand di mana syarikat terkemuka seperti Google, AWS dan Microsoft memperlihatkan pelaburan sekitar 1.7 juta ringgit sehingga 43 juta ringgit, sementara di Thailand hanya berjumlah 1.4 juta sehingga 25 juta ringgit atau paling rendah 862,200 sahaja. Selain menjadi hub kecerdasan buatan di sini, Malaysia juga memainkan peranan penting dalam membekalkan chip semikonduktor kepada syarikat gergasi yang berpengkalan di dua kuasa dunia iaitu Amerika Syarikat dan juga China. Malaysia kini dilihat sebagai harta karun dalam dunia teknologi. Dengan beberapa tahun ke belakang ini telah berjaya menarik beberapa pelaburan daripada syarikat teknologi terbesar dunia yang berpusu-pusu membina pusat data dan teknologi kecerdasan buatan AI di sini. Indonesia pula kata langkah Malaysia ini sangat positif untuk industri tempatan selepas laporan PNS Intelligence meramalkan pertumbuhan pesat harta karun dalam sektor ini dijangka mencecah 2.94 trilion menjelang 2030. Kalau dahulu Virginia Utara di Amerika Syarikat dianggap sebagai pasaran pesat data terbesar di dunia, bagaimanapun dengan permintaan yang semakin meningkat, rantau ini tidak mampu lagi memenuhi semua keperluan syarikat teknologi besar. Disebabkan itu, Malaysia telah
dianggap sebagai destinasi utama bagi syarikat-syarikat ini untuk datang dan bekerjasama dalam membina pesat kemudahan yang menampung teknologi dunia moden. Lokasi Malaysia yang berhampiran dengan Singapura juga merupakan salah satu faktor utama kenapa syarikat-syarikat ini ingin melabur di Malaysia. Ranggu Salgami, Ketua Pegawai Eksekutif Preston Digital Group berkata bahawa pembinaan kemudahan pusat data di Johor bukan sahaja untuk keperluan tempatan tetapi juga untuk keperluan AI di peringkat global. Pertumbuhan pesat industri pusat data dan teknologi AI akan menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat utama yang akan membangun dalam masa terdekat. Ini juga membuktikan bahawa ruang kepada syarikat startup tempatan untuk mengambil bahagian dalam industri yang semakin berkembang dengan tumpuan yang lebih besar kepada inovasi masa depan yang lebih baik sambil memanfaatkan bakat baharu yang ada di Malaysia. Jika orang luar pun ada cemburu dan bangga dengan pencapaian Malaysia, seharusnya sebagai rakyat Malaysia kita harus bersyukur dan turut berbangga di atas pencapaian luar biasa kerajaan ketika ini. Friends of MCMC, demi keselamatan pasal uang kan, ada juga yang membandingkan ringgit dan juga rupiah gitu ya. Ternyata di sini ada faktanya ya. Sari cari tahu ya. Ternyata di sini katanya Indonesia masuk dalam 5 mata uang terendah di dunia. Hah, kok bisa? Indonesia masuk ke urutan ke-5 mata uang terlemah di dunia. Bahkan 1 dolar sudah 16 ribuan sekarang. Dulu Sari Kok bisa 13, ya? sekarang 16. Jadi berdasarkan Forbes dan artikel Kompas, rupiah kita ada di urutan ke-5 sebagai mata uang dengan nilai paling rendah. Urutan ini diambil berdasarkan nilai tukar mata uang terhadap US dollar. Dan yang saat ini 1 US dollar setara dengan sekitar hampir 16.000 rupiah. Kenapa ini penting? Rupiah yang melemah bikin barang-barang impor jadi lebih mahal. Mulai dari gadget, elektronik, sampai bahan baku makanan semuanya bakal naik harga. Buat kalian yang suka belanja barang atau just tip luar negeri atau bahkan cuma ngopi di kafe-kafe yang bahan bakunya itu impor, pasti udah mulai kerasa banget dampaknya. Gak cuma sampai situ, hutang luar negeri Indonesia juga jadi makin banyak buat dibayar balik. Pemerintah harus keluarin lebih banyak rupiah untuk bayar hutang dalam bentuk dolar. Akibatnya, anggaran untuk pembangunan atau subsidi juga bisa ikut terganggu. Nah, gimana dampaknya ke pengusaha kecil? Udah pasti mereka juga kena imbas. Biaya produksi naik, tapi daya beli masyarakat justru turun. Ini bisa bikin banyak usaha lokal kesulitan untuk bertahan. Kalau situasi ini terus berlanjut, kita harus siap-siap ngencengin pengeluaran dan lebih bijak dalam konsumsi. Ini juga sebagai reminder kalau ekonomi Indonesia itu butuh perbaikan. Gimana menurut kalian? Berikut 5 mata uang terendah di dunia. Kira-kira rupiah masuk nggak ya? Di posisi pertama adalah rial Iran, di mana 1 USD setara dengan 40 ribuan rial Iran. Yang kedua adalah dong Vietnam, di mana 1 dolar setara dengan 23 ribuan dong Vietnam. Yang ketiga adalah Sierra Leone, di mana 1 dolar setara dengan 19 ribuan Sierra Leone. Di posisi keempat adalah Kip Laos, di mana 1 dolar setara dengan 18 ribuan Kip Laos. Dan di posisi kelima adalah rupiah Indonesia, di mana 1 dolar setara dengan hampir 15 ribuan rupiah. Wah, ternyata kita masih kalah jauh dari Malaysia dan Thailand ya. Nah, gimana menurut kalian? Bisakah Pak Jokowi dan Bu Sri Mulyani bikin rupiah lebih kuat dari ringgit Malaysia? Silahkan komen ya. Terima kasih. 5 mata uang yang paling rendah di dunia. Kemarin udah sempat bahas yang paling tinggi, sekarang kita bahas yang paling rendah. Di nomor 5 ya, ini banyak ada rupiahnya media Indonesia. mengatakan 1 US dollar setara dengan 15.063 rupiah. Di nomor Mata wang Indonesia rupiah merosot ke paras terendah sejak krisis kewangan Asia hampir 3 dekad lalu. Guys, Indonesia rupiah hits 27 years low since 1998. And here are the 4 main reasons of why Indonesia rupiah is now hitting 27 years low. The first reason is political instability and protests. Recently, Indonesia passed a bill to allow more military officers to hold key civilian positions without resigning and retiring first. The second reason is uncertainty from US-China trade war. Since Indonesia is a major exporter of raw materials, the trade war affects global demand for its key exports. The third reason is falling prices of key exports like palm oil, coal, and nickel. Indonesia depends heavily on exports like crude palm oil, coal, and nickel. Recently, prices of this commodity drops and reducing Indonesia export earning. The fourth one, the last reason could be the concerns over President Prabowo economic policies. President Prabowo populist programs like free meal programs for schools could increase government spending and widen the budget deficits. So the question is, can Indonesia rupiah experiences a bounce back?
So what do you think about this? Please leave a comment down below.